Ahora quiero que vean esto que va a hacer. Ahora, pongan atención. Vale. Padre, gracias por este talento que tú le has dado a Oliver para alabarte con su instrumento. Lo bendecimos, Señor. La primera vez que yo escuché a Oliver tocar de esa manera, le explicaba que más que notas, lo que él estaba haciendo era soplar el aliento de Dios a través de su saxofón. Hay un músico en la Biblia que se llama David, que cuando él tocaba, los demonios huían ante el sonido. Cuando hay un músico lleno de la palabra de Dios, lleno del Espíritu Santo y con el talento para hacer grandes cosas, los demonios huyen. Esta noche yo creo que demonios han huido. Y yo tengo la fe suficiente para creer que aquí en Acapulco hay músicos que Dios quiere levantar, quiere ungir y quiere llenar de su Espíritu Santo para que toquen música ungida del Señor. Si tú eres músico, no estoy invitando a los que dicen, yo soy músico por fe. No, quiero que ya